PTES a'r PRES yn arolygon o'r bob myfyriwr yn orau'r Prifysgol Caerdydd. Mae'n gofyn am y barn am eich profiad chi'n Caerdydd bod yn myfyriwr orau, ymchwil neu addysgu. Felly, mae'r link wedi anfon atych drwy e-bost i'ch lenwi neu gallech chi ddod eicon ar eich bwrdd ble. Mae PTES a'r PRES yn gofyn am eich profiadau yng Nghaerdydd. Mae PTES ar un llaw yn gofyn am gyrsaw i dysgu, felly mae'n gofyn am safon o dysgu yn y safon o asesu. A wedyn y PRES ar y llaw arall yn gofyn am gyrsaw ymchwil, felly yn gofyn am safon y gorygwyddo. Am fanylion yr union gwestiynau ar chi wefan yr HEA. Mae catebion y holiaduron wedi enw mae'n rhoi rhai bobl sy'n rheoli a dysgu eich cwrs. Byddwn nhw wedyn defnyddio'r adborth i wella pethau. Mae cynrychiol academaidd hefyd yn cael cynrychioledd o'r prif ganlyniadau, a bydd y canlyniadau hefyd yn cael defnyddio gan gyrff sydd. Chi yw'r unig un sy'n wir yn gwybod sut mae bod yn myfyriwr o'r ardd yng Nghaerdydd. Dyma yw'ch cyfle felly i roi gwybod am y rhannau gorau a'r gweithio o'ch amser yma. Wrth lenwi'r arolwg hefyd, gallwch chi gael effaith uniongyrchol ar safon eich cwrs, ac fel bonus, gallwch ennill 1 o 20 gwobr o 50 pwynt. Chwiliwch drwy'ch negeseuon e-bost am link unigryw a'n bonus data chael ddechrau y fel, neu gallwch glicio ar yr eicon yma ar eich bwrdd gwaith ar eich cyfrifiadur Prifysgol.